Što się potom też jeszcze tu, no haj prajmy direktnie do Kalamity wezło, to je była ta 7. DB. To postajenie, zo kuś wie, zo nie trzeba so jacy za Serbština podać, że no chcesz, jenoś čiki, że chcesz, a tak dalej, że tam wszystko nuci chcesz. My to mieliśmy od czego započatka za opačne. Stało je się przede wszystkim najpierw, że je wielka liczba šulerjev odskoczyła. Do toho to był jeszcze taki małki albo wiesty čišć, to derby sobą być, a to po nie dosłownie odpadnęło. A ponieważ k temu przyszło, że ten przedmiot nie trzeba w Serbščinie wyučować, a potem je było koniec. Jak daleko je potom jeszcze, albo gdy je potom troszkę dalej szło, tu w Dolnej Łużycy, to by dobili drudzy recki, że ja żywi nie są, na przykład Jan Peter Janasz, albo Jan Beno Pečka, Zborko, albo wszelcy drudzy.